Nyob zoo os, peb tuaj saib puab ua dos na. Peb tuaj saib puab ua dos tas ces yuav rov qab mus saib lawv cov zaub tom no, thaij rau nej saib. Ntim nyiam ces tuaj ua teb chaws no nyob rau Đà Lạt. Leej twg xav tuaj ua ces tuaj nawb. Mus rau tod, ua tus niam laus tod hab. Yuav mus saib lawv ua ces lawv cov zaub tom no. Txog na, saib lawv cog zaub no. Cog zaub cog taub xyaw. Puab cog taub ncig cov saum no ne. Cov no zaub ntsuab. Saib ua puas nyuaj hab os. Nyuj yim ua cuag. Tej no zaub txhwb. Koj saib zoo no ob hnub luj tua zoo cuag. Cov nraj nyob tid yog ntxwv. Cov uas coj coj maaj tid yog, yog Suav Kuab los yog dib ab? Yog tsi lwg Suav los? Suav Kuab na. Koj coj tau paj daj daj no ne. Cov pob kws no ne. Puab ua ib thaj dos no koj. Txhua qhov txhua chaw puab twb ua no mus ces puav leej yog ua dos xwb. Tim roob ko. Ua cov ntsuab ntsuab tid yog ntxwv. Muaj ib tug hluas nraug mas, muaj ib tug hluas nraug mas ua kiag mas ntxhais ntuj tsis tsis kub li ces. Cov no puab twb rhu tag xwb. Mas zoo nkaus yus nyob twb tsis ntev twb tag ib hnub lawm. Cov no tsis mas xaj tsis mos loob, tsis thau maab, muaj peb yam lus hu. Cov no ces yog has lus Suav ces puab hu ua tsees zais. Cov uas ob hnub es saib hu maiv puab tas mus giới thiệu mus ua dab noog, yog cov no tab puab, peb tus mus khaws peb tus noj. Tus nkawd li las tsis txwv sab, toj ntoo nyob tod tsis txwv sab tom no es yus yuav noj tsis noj no ces dai nru nreeg li.